Mais... Oh non. Oh. Hein? Il semblerait que les choses ne soient pas toujours faciles pour toi. Peux-tu me dire ce qui s'est passé? Qui es-tu? Apparemment, je suis une tortue. Fort bien. Les tortues sont des êtres incroyables. Veux-tu que je te raconte l'histoire de la plus illustre d'entre elles? Oui? Il était une fois un pays d'Afrique équatoriale peuplé d'animaux de toutes sortes, où vivaient d'un côté les animaux de la terre et de l'autre les animaux de la mer. Ils ne se parlaient pas, ne s'aimaient pas, chacun restait chez soi, on ne se mélangeait guère, sauf pour faire la guerre. Autant vous dire que c'était un univers sans foi ni loi. Or, une prophétie racontait qu'un jour inattendu, un animal roi, né des deux mondes, réunirait les animaux de la terre et de la mer, en ramenant une fois pour toutes la paix entre les deux royaumes. Voici son histoire. Ah, comme elle était privilégiée, cette petite tortue d'appartenir à ces deux mondes. Elle avait pour elle la terre comme maison et la mer comme terrain de jeu. Hélas, devant la moquerie et la méchanceté des autres animaux, la petite tortue au cœur tendre perdit très vite son sourire. Et toi là-bas, qui es-tu donc, étrangère? D'où viens-tu avec pareil fagot sur le dos? Je suis Baba Yaga Gogo. Je suis née ici, dans un œuf enfoui dans le creux de cette plage. Je suis comme toi de la terre. Mais moi, je suis aussi de la mer. Et toi, qui es-tu? Tu veux être mon ami? Quoi? Toi? Sais-tu qui je suis? Je suis Ogulingede, l'unique et exceptionnelle créature née de ce monde, de la terre et des airs. Vraiment? Tu es comme moi alors? Moi aussi je suis de deux mondes. Nous sommes pareils. Ah! T'es trop minable! Nous n'avons rien en commun. La vérité, c'est que tu n'es ni de la terre ni de la mer. Tu n'as ni père ni mère. Tu ne vaux pas plus qu'une de ces nombreuses pierres arrachées à la rocaille. Aïe, aïe, aïe. Rejeton, vagabonde, étrangère. Admettons que tu viennes pas de la mer. Va donc voir la reine de la mer pour qu'elle confirme l'évidence de cette appartenance douteuse. Mais Silence! As-tu peur d'apprendre que tu n'es qu'un avorton
qui ne vient pas du monde de la mer? Pas du tout. Alors prouve-le! Baba Yaga Gogo alla voir la reine de la mer. Bonjour Dame Baleine, je m'appelle Baba Yaga Gogo. Tout comme vous, il m'a fallu du temps pour apprendre à nager avec ce poids sur le dos. Voulez-vous que je vous apprenne? Outrage suprême! Crime de lèse-majesté! Mais comment oses-tu, minuscule tortue, m'insulter de la sorte? Et que viens-tu faire ici, d'ailleurs? Pardonnez-moi, Dame Baleine. Je ne voulais pas me moquer. Je suis venue ici pour vous demander de confirmer que je fais bien partie des vôtres. Je suis bien un animal de la mer, n'est-ce pas? La baleine savait que la tortue était bien de la mer, même qu'elle était peut-être de sang royal. Mais ça, non, elle ne voulut pas l'avouer. Mais bien sûr que non, pauvre malheureuse. Les animaux de la mer n'ont point de pattes comme toi. À la place de ces appendices grossières, ils ont des nageoires, bien sûr. Des éventails gracieux comme les miennes, frêles et légères, qui découpent les vagues. Petite tortue, non, ton pays ce n'est pas la mer. Va-t'en d'ici. Retourne donc chez les tiens. Je te l'avais dit, étrangère. La petite tortue, un peu triste, ne se laissa pas ébranler. C'est ce qu'on verra. Décidée, elle alla voir le roi de la terre. Tes fesses? Je peux vous aider? Non mais, qui? Quoi? Toi? Qui es-tu, toi, d'abord? Bonjour. Je suis Baba Yaga Gogo. D'ailleurs, qui dites-vous que je suis? Je suis bien un animal de la terre, n'est-ce pas? Tu as des écailles sur le dos, des écailles sur la tête, des écailles sur les pattes et pas un seul poil sur le corps. De toute évidence, tu n'es pas d'ici. De quelque part peut-être, mais pas de la terre. Qui sait? Peut-être que ton royaume, c'est les ciels et que tu en es la reine. Ah, ça non! Ton pays ce n'est pas la mer. Peut-être que ton royaume, c'est les ciels. La reine du ciel? Et pourquoi pas? Qu'est-ce qu'elle dit? Qui elle se prend? Piétino-là! Attendez, peut-être qu'elle a N'importe quoi! C'est une amie! Ah, voyons-la d'où elle vient! Alors comme ça, tu laisses entendre que tu viens du ciel. Elle ne vaut rien. Si tu penses être du ciel, prouve-le-nous. Montre-nous que tu sais voler.
Immobile, abandonnée de tous, incapable de se relever, elle attendait. La nuit arriva avec son épais manteau, enveloppant jusqu'à ses derniers espoirs. Et le temps passa, laissant la tortue esselée au milieu du néant. Noyée dans l'oubli, elle ne bougeait plus. Au troisième jour de ce calvaire, une chose étrange se produisit. Une ombre lumineuse vint recouvrir son pauvre corps meurtri. C'était le roi du ciel qui l'emporta délicatement avec la grâce et la pureté d'une colombe. Le battement de ses ailes pansa ses plaies. Miracle! La petite tortue rouvrit les yeux sur un monde nouveau qui lui paraissait bien minuscule depuis les hauteurs du ciel. Bonjour, petite tortue. Regarde l'éléphant qui se croyait grand et fort, on dirait un petit grain dans le sable. Regarde la baleine qui t'a rejeté, on dirait une petite bulle dans la mer. Tu vois, petite tortue, parfois dans la vie, il faut savoir prendre de la hauteur. Mais ne leur en veux pas. Mais ils m'ont frappé, insulté et rejeté. Prendre de la hauteur, cela signifie s'élever au-dessus des moqueries, montrer que tu es bien plus rusé qu'eux. Ils se savent plus grands, plus forts et plus costauds. Démontre-leur qu'il y a bien plus fort que tout ça. Pardonne-les. Ils ne savent pas ce qu'ils sont. Bien plus petits que toi, en vérité. Va, et aide-les à changer. Mais comment faire? Tu le sais au fond de toi-même. Trouve-le. Mais qui pourrait être plus fort que le roi de la terre ou de la mer? Trouve-le au fond de toi-même. Mais rien n'est plus fort qu'un roi, à moins que... Ah, je vois! Qui? Quoi? Toi encore? Oui, c'est bien moi. Et tu sais quoi? Je suis reine. Je suis même la reine de la terre. Oh! T'ivoire, noble roi, te crois-tu assez fort pour gagner au jeu de la corde? Au jeu de la corde! Misérable animal! Je vais te battre! La tortue proposa le même défi à la baleine, qui l'accepta. La baleine cessa de tirer. Son corps auparavant grossier comme un ballon de football avait désormais le profilage aérodynamique bien plus adapté pour fendre les eaux. Elle venait de réaliser qu'elle n'était plus la même. L'éléphant, quant à lui, voyant son échanger se transformer en trompe majestueuse, exulta de joie. Quel bonheur! Grâce à la petite tortue, ils étaient transformés en mieux. La baleine, sans la moindre reconnaissance pour sa bienfaitrice, disparut dans les profondeurs abyssales de l'océan d'où elle ne revint jamais. On raconte que depuis ce jour, tous les animaux s'accordent à dire que cette tortue-là est reine de la terre et reine de la mer. Et la chauve-souris Ogulingende, alors? Qu'est-ce qu'elle est devenue? Oui, elle aussi, au fond, voulait être aimée et être reconnue, mais elle a fait le mauvais choix en harcelant cette petite tortue. Et aujourd'hui, il ne reste d'elle que la silhouette fuyante d'un spectre dans la nuit.
Vous savez, les enfants, ce qui fait de vous ce que vous êtes, ce n'est pas ce que les autres pensent de vous. Vous avez chacun beaucoup de valeur. Vous êtes comme cette petite tortue Baba Yaga Gogo, vous êtes riche de vos différences.